mempunyai kitab Al-Imam Ibn Athaillah As-Sakandari, wa khususan ila ruhi Syekhina Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Kalampayang Al-Banjari, wa khususan ila ruhi Syekhina Abil Hasan Ali An-Nadwi, wa khususan ila ruhi Syekhina As-Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki, wa khususan ila ruhi Syekhina Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, wa khususan ila ruhi Syekhina Ahmad Zuhriana, wa khususan ila ruhi Syekhina Ahmad Fahmi bin Zamzam, khususan ila ruhi Ummi Masni binti Muhammad Yusuf, wa khususan ila ruhi Haji Tafsiruddin bin Haji Usman, khususan ila ruhi Haji Siti Khadijah binti Haji Abdullah, wa khususan ila ruhi Haji Imam Mukhti bin Muhammad As'id, ila arwahi jami'i masyayikhina wa walidina wa ummahatina wa ajdadina wa azwajina wa ikhwanina wa akhawatina minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat, annallaha karim taghsyahum birrahmah wal maghfirah wa yu'idu alaina min barakatihim wa ulumihim wa nafahatihim ala tilka niyah wa ala kulli ma nawa bi salafus salih wa ila hadratin nabi wa alin nabi wa bi asrari suratil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa lahus sanaul hasan, wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh al-mab'usu bi asyrafil adyan. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidil arabi wal ajam, sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa ashabihi hudatil umam ila dinil Islam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wahdina ila siratikal mustaqim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ya Fattah, ya Fattah, ya Fattah, ya Alim, ya Alim, ya Alim. Iftah lana futuhal arifin, waftah lana abwabal ilmi wal ma'arif. Alhamdulillah, kembali kita panjatkan rasa syukur kehadirat Allah, yang mana atas izin Allah kita semua dikumpulkan lagi di masjid ini. Seperti biasa, kembali kita memasang niat di dalam hati lah. Sengaja aku menuntut ilmu karena mencari ridha Allah. Kita pasang juga niat, sengaja aku i'tikaf di masjid ini sunat karena Allah. Sekaligus kita pasang juga niat, sengaja aku menunggu sholat Isya karena Allah Ta'ala. Mudah-mudahan sebagaimana sabda Rasulullah, orang yang menuntut ilmu itu semua dosanya dihapus oleh Allah. Amin. Allah angkat derajat kita di surganya. Allah panjangkan umur kita dengan keberkahan daripadanya. Allah afiatkan perasaan kita, Allah sehatkan batang tubuh kita, dan mudah-mudahan kelak ketika Allah menjemput kita dalam keadaan husnul khatimah, diridhoi oleh Allah. Amin, amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam tak lupa pula kita haturkan ke hadapan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga beliau, pengikut-pengikut beliau hingga akhir zaman. Kita melanjutkan taklim kita kitab Syarah Hikam. Qala Imam Ahmad ibnu Athaillah As-Sakandari rahimahullah, al-hikmatu at-tasi'atu wal ishrun. Hikmah ke-29 daripada Hikam. Berkata beliau, syattana baina man yastadillu bihi aw yastadillu alaihi. Al-mustadillu bihi arafal haqq li ahlihi fa asbatal Fa asbatal amra min wujubi aslih wal istidlalu alaihi min adamil wusuli ilaihi, wa illa famata ghaba hatta yastadillu alaihi, wa mata ba'da hatta takunal asaru hiyallati tusilu ilaihi. Artinya, betapa jauh bedanya antara orang yang berdalil bahwa adanya Allah menunjukkan adanya alam. Itu satu makam. Jauh banget pangkatnya bedanya dengan orang yang berdalil bahwa adanya alam menunjukkan adanya Allah. Kenapa? Karena ujar sidin, al-mustadillu bih, orang yang berdalil dengan adanya Allah itu menunjukkan adanya alam. Alam itu, jadi orang yang berdalil dengan adanya Allah menunjukkan adanya alam, itu mengerti betul bahwa kebenaran adalah bagi sang pemilik. Sehingga ia menetapkan segala perkara dengan merujuk kepada asal seberataan, yaitu Allah. Sedangkan orang yang berdalil adanya alam menunjukkan adanya Allah adalah karena ia belum sampai kepadanya Allah untuk mengetahui keberadaannya, dan bilakah dia itu jauh sehingga benda-benda alamlah yang mengantar dia kepadanya Allah. Panjang nih. Kesimpulannya ini ya, syattana baina man yastadillu bih wa yastadillu alaih. Sangat jauh pangkat kedudukan makam di sisi Allah antara orang yang berdalil Allah itu menyebabkan adanya alam, dengan orang yang berdalil adanya alam menunjukkan adanya Allah. Makam pertama, Allah itulah yang menunjukkan adanya alam. Pangkat yang kedua, alam yang menunjukkan adanya Allah. Jauh bedanya. Yang pertama, langsung kada berperantara apa-apa, langsung kenal Allah, ya kan, sehingga alam-alam inilah tercipta, lalu ada itu justru lewat Allah dulu. Makam yang kedua terbalik, alam dulu. Nah, ketika melihat alam semesta, lalu berpikir, lalu berkesimpulan, nang kaya salang melihat kopi, ya kalau kopi berpikir siapa yang mengolah, Arul misalnya. Nah, itu pangkatnya salah maitihi kopinya dulu. Orang nang kenal dua Arul, Arul aja langsung. Ya lah, kadada kisah kopi. Ya lah. Nah, justru bila orang melihat kopi ini langsung melihat Arul. Maksudnya itu pangkatnya tadi beda. Nah, kedua-duanya itu pangkatnya di hadapan Allah bagus. Kita ini terkadang pangkat salik. Salik itu ya tadi, lewat alam kita berkesimpulan adanya Allah. Itu salik. Dan salik ini pangkatnya tinggi. Dan ini yang kita jalani. Ada pangkatnya wasil. Wasil ini sudah salik dah sampai ke tingkatan nang kadada lagi beperantara alam untuk mengenal Allah. Baik, ulun perhalus lah, ulun perhalus. Baik. Kenapa ya ganalan pangkat? Karena Allah baru kenal alam, bukan karena kenal alam baru menunjukkan kita kenal dengan Allah. Kenapa? Kita ini sebelum lahir itu sudah waktu dicipta, ruh nih diulah. Ujar Allah, "Alastu birabbikum?" Langsung kayak itu Allah, blak-blakan. Ujar Allah, "Huh, alastu birabbikum? Bukankah aku ini Tuhanmu?" Ujar ruh, "Inggih, bala, inggih." Semua ruh tuh Fir'aun kah kayak itu jua. Fir'aun di alam roh kaitu nya. Siapa haja, Abu Jahal kaitu. Seberataan. Inggih, inggih, pian Tuhan ulun, Tuhan kami. Imbah ditiup roh ni ke dalam sangkarnya. Napa sangkarnya? Jasmani. Masuk ke embrio hasil dari M ama M ini. Ya kata nang bakunyung, ratusan kah ribuan nang bakunyung tuh. Nah, sperma yang terbuahi di situ ditiup jadi. Imbah wah, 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 kada ingat lagi. Makanya oleh Nabi, ajani jar Nabi bayi tuh, roh tuh terperangkap di tubuh fisik bayi, kada ingat lagi. Ingatakan jar Nabi, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Supaya dalam perjalanannya kembali ke Allah kita sampai, paham lah? Tapi tetap dengan fisik tadi itulah kita terhalang dengan Allah. Lalu handak mengenal lagi Allah, mau kada mau ia berjalan salik namanya. Lewat apa orang salik itu mengenal Allah? Lewat alam semesta. Makanya dalam Quran itu pangkat salik ya. Ya kalau nang rancak disambat, afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Apakah tidak memperhatikan bagaimana unta dicipta? Kenapa Allah menyuruh memperhatikan unta? Pertama, karena orang Arab. Quran turunnya di Arab. Jakanya turunnya di Amuntai, bisa jadi hadangan. Ya lah. Nah, artinya apa aja alam nih, semua makhluk Allah kita berkesimpulan adanya Allah. Dan makam inilah non muslim jadi Islam. Non muslim jadi muslim lewat makam ini. Nang pernah ulun kisahakan, profesor kulit ahli saraf di Thailand, Thailand ya, agama Hindu, masuk Islam gara-gara inya imbah membuka Al-Quran, dibukanya terjemahnya. Kullama nadijat juluduhum baddalna juludan ghairaha liyadzuqul adzab. Kata Allah, ahli neraka itu manakala Kami bakar kulitnya, Kami ganti lagi dengan kulit yang baru. Manakala hangus, Kami ganti lagi kulitnya, berterusan-berterusan kulitnya saja yang Kami ganti. Ujar nang pakar syaraf di Thailand tuh. Memang semua indra perasa di kulit. Amun kulit ni kadada, kadada lagi kisah sakit. Coba cek batis pian masing-masing. Adalah nang apa itu? Apa namanya itu nang mati kulit itu apa? Kapal kah? Kapal. Ada bakapal lah. Nah, kapal. Itu mati sudah sarafnya, pian cucul, kada sakit bujur. Kada sakit. Karena kulit, syaraf di kulit itu mati. Pian cucuk pakai cuk baju, kada apa-apa. Ya lah, no, cucuk macam-macam. Dicincang pakai liding silit, kada apa-apa. Jadi ujar nang dokter Thailand tuh, apa, ahli saintis Thailand tuh, ini padahal 14 abad yang lalu, sedangkan ilmu tentang saraf ini ketika abad modern sudah ditemukan apa itu namanya, mikroskop. Nah, ini namanya sidin ini berdalil dengan apa yang tercipta lalu berkesimpulan Allah Sang Pencipta. Ini makamnya luar biasa jua, ganal. Tapi makam nang paling tinggi itu adalah nang kadada kisah lagi, kadada nang salang manjanaki, menelusuri. Pokoknya secara otomatis hatinya tuh langsung tak ingat Allah, tak ingat Allah. Mudahan kau mengamalkan, amin. Nah, maaminnya, maaminakannya aja anu takutan. Gimit meminahnya tuh. Kita gamati sedikit lah. Baik. Kalau kita lihat orang nang makamnya seperti ini, ini makamnya wasil. Kayapa melatihnya? Itu aja kita melatihnya kayapa? Melatihnya pertama, biasakan nikmat yang kecil anggap besar, nikmat yang besar anggap kecil. Latihan itu. Napa tadi? Biasakan nikmat yang kecil itu anggap besar, nikmat yang besar anggap kecil. Napa maksudnya? Orang kalau sudah sampai ke Allah, itu kadada lagi salah malihati benda higa mahiga tuh. Artinya untuk mencintai Allah tuh mesti ada alasan A, alasan B kan. Kalau sudah Allah di hatinya sampai wasil, maka kadada istilah ganal, kadada istilah halus, kadada istilah jauh, kadada istilah parak. Kayapa maksudnya? Orang tuh kalau sudah cinta, kadada istilah halus tuh kada. Qalilun minka la yuqalu lahu qalilun. Sedikit daripadamu ya Allah itu kada kawa disambat sedikit. Kenapa? Karena memandang Allahnya bukan memandang ciptaannya. Nang kaya pian tu lah sudah jatuh cinta dua bini pian. Ya Allah. Ba-make up kah kada ba-make up kah, tetap ayang. Bujur kah? Kancang kah kada kancang kah, tetap ayang. Bagigi kah kada bagigi kah, tetap ayang, walaupun galianan. Kadada giginya kan? Sehingga orang itu kalau sudah hati ini sampai dengan yang disayangi, dicintai, nah, ini aja, ini apa nih, tisu, nah tisu aja, tisu aja, nah dijulunginya, nah ini aja ulun untuk pian berangkat merantau, untuk begawi mangumpulakan jujuran aja melamar ulun, memperjuangkan cinta ulun, untuk mahalalakan ulun. Nih, nih ulun persembahkan sapu tangan ni buruk pang sudah, tapi rancak ulun pakai ngini. Nah, mudah-mudahan ini dapat mengingatkan pian lawan ulun dan menyemangati pian bagawi untuk melamar ulun. No, lakiannya maambil. Oh. Bujur kah? Ini aja, sapu tangan aja. Nah, bila begawi dibawanya, nah, kena ditempel di dinding, sebelum guring diitihi. Nah, ngintu aja. Han, waktu batatapas banyu, batatapas di sungai, di perantauan, takaluar sapu tangan tadi larut ka hulu sungai, dikunyungi. Ayo mah, aku larut mah. Sampai ka hulu sungai dicari, adakah katamu sapu tangan. Orang wasil dengan Allah itu kadada lagi kisah halus tu kadada. Malah inya katuju nang halus pambarian tu, katuju nang sadikit katimbang nang banyak. Handak ambil contoh Rasulullah, kada usah jauh-jauh. Rasulullah itu wasilnya, pas sudah wasil tu Allah. Kadada lagi kisah nang nikmat banyak, nikmat sadikit. Nyaman hidup Nabi itu. Jadi Nabi leh, Aisyah, Humairah, jar Nabi. Ngiau bini nih, pas datang ka rumah, "Humairah, adakah makanan, Humairah?" "Minta maaf, Rasulullah, kita kadada baisi makanan." Senyum Nabi, "Idan ana asum." Amun kaitu, aku puasa, jar Nabi. Nyamannya hidup leh. Bah, jaka bini pian kaitu. Yang, minta maaf ya. Setoran kawa 10.000 aja, Yang ai. Kada apa-apa jar nang bini. Amun kaya itu kita tukarakan gulaan, kita kocok bersamaan. Nabi kadada barangnya. Puasa Nabi. Napa? Bila ada, itu Allah bari. Bila kadada, Allah jua nang dipandang. Jadi kada tahalang dua benda tu ada atau kada. Nyaman menyambat ni, menyambat nyaman. Nah, mudahan kawa maamalakan, amin. Kita kada sampai kaya Nabi itu, kada sampai kaya itu pang. Makanan ada haja. Sekurang-kurangnya bila bini manyurungi tabarau makanannya kada nyaman, tetap disambat nyaman. Paham lah? Nyaman. Nah, itu. Bila pian bisi laki kaya ini, buai, wah, nyaman pian manggadun, bujuran. Pian julungi teh, anu, pakai uyah gin. Ranai. Ih, kan pernah ulun kisahkan lah tentang Gus Dur ranai. Makanya Gus Dur tu wali. Gus Dur tu wali. Guru Sekumpul gin manyambat wali, Guru Sekumpul gin nyambat wali. Ya Allah, anu jar Guru Sekumpul apa? Abahnya wali, kainya wali gitu. Gus Dur tu abah sidin tadi kan. Jadi jar Tengku Zulkarnain waktu sidin ceramah di luar kota, meninggalakan bini kan di kampung, di hotel menginap. Diinapakan jamaah, membuka TV, sekalinya di TV itu wawancara Kick Andy kan kita. Nah, mewawancarai bini Gus Dur. Apa yang istimewa ada pada Gus Dur? Napa jar bini Gus Dur? Ini Gus Dur ini mulai awal nikah sampai sekarang saya tak pernah dikomplain masakan saya, apapun tak pernah dikomplain. Kalau saya kasih makan, nunduk, bismillah. Karena orang kan memandang bini, memandang Allah seberataan memaafkan. Mandangar itu Tengku Zulkarnain menangis. Langsung nelponi bini, aku jar sidin. Dek, minta maaf, Dek. Nang bini di kampung, ada apa? Ada apa? Pian kecelakaan kah? Enggak, Dek. Kenapa kakak menangis? Dek, saya menangis mau minta maaf, Dek. Minta maaf apa? Saya selama ini komplain sama adek. Kenapa tumben? Ujar Tengku Zulkarnain, saya tadi melihat wawancara Gus Dur yang tak pernah komplain dengan masakan istrinya. Sedangkan saya, Dek, sering komplain. Jadi jar Tengku Zulkarnain, aku ni urang Padang, tapabini Jawa. Padang itu kan biasa makanannya padas, nyaman pang. Kan mama sidin lalu babini, nah barubah. Jadi kita tuh bila babini harus siap berubah rasa. Ulun bini ulun tuh saikungnya katuju nang masin, saikungnya katuju nang manis. Nah, harus berubah rasa kita. Jadi kaya itu sampai ka tingkatan. Dan kawa maamalakan, amin. Amin. Baisi bini nang kaya ini, mudahan, mudahan, amin. Nah, dijulungi laki ya tadi, berapa haja dijulungi ranai. Julungi 10.000 tadi ranai. Guring ranai. Besok ranai. Dasar ranai. Mbah dicek dedauan. Bul kabur. Mana kabur bawa sertifikat rumah pulang. Ini namanya ranai tapi mematikan. Kada sampai namanya ke Allah ini. Coba kita tuh lah, makanya ulun aja mengaku ya, bila guring minta maaf ke bini. Ulun pribadi. Dok, ya, relaan yang lah, bila seharian aku ada komplain ikam, ada salah. Sama mamanya kayak gitu. Barataan dulu. Kita ni sarik masih, sarik. Urang bajalan, untung jua sarik masih ingat. Ada nang didangar. Mun kadada nang didangar lalu, jangan laki manjulung 50.000 dirabit. Huh, ada babinian kaya itu. Aja laki minta maaf yang ai, saini haja dapat. Mayu apa 50.000? Jar nang laki, 50.000 ni amun disyukuri mayu, satahun gin mayu. Mana ada, tukarakan kalender mayu satahun. Satahun tahan. Bujur lah. Nah, 50.000 tu satahun tahan pakai kalender. Kan? Jadi, bawai bagayaan aja bini itu ya Allah lah. Makanya mudahan, mudahan. Ini kan luar biasa itu ya. Ada, jadi kita itu mulai mensyukuri dari yang kecil. Nang dibari Allah itu nang halus-halus saja. Banyak wali Allah itu nang diangkat jadi wali karena hal kecil. Contoh, Syekh Abdurrahman Bajalhaban, Yaman, bakaramat. Sidin ni wali nang kada sadar pada wali. Napa kahebatan sidin? Sidin ni tahan, lain tahan timpas, tahan dimamai bini. Rupanya tahan dimamai bini ni nang ngalih. Tahan dimamai bini. Dan satu kampung hapal. Nang bini tu bila bamamai, wani kaluar nah. Kaluar rumah, mamamai supaya urang tahuan. Nah, jar Syekh Abdurrahman Bajalhaban nih. Sabar, sabar. Bertahun-tahun gitu. Kalalawasan ada yang muyaknya ada. Ada yang muyak tuh, ada kisahnya tuh ada muyaknya sih. Tapi sidin ini kan waktu handak kada sanggup lagi ya kaluar. Inya babinian itu bila bamamai pian kada sanggup lagi bajauh. Nah, ya jar ibu-ibu. Bujur Allah jar ulun nih bajauh. Nah, dengar lah pian. Bajauh. Nah, amun pian balawan, ah, meledak. Bajauh sini. Nah, cari angin. Mbah, habang talinga ya. Hangit, bah, mun jakanya mengeluarkan api, muntung tuh, ah, bisa hangit talinga sini tuh. Kaluar sini. Bajalan, bapak, anu kan mencari, sakalinya sidin musafir, katamu dua orang syekh. Wah, berdoa. Jadi sidin ini melihat orang ini berdoa kabul, makanan langsung ada. Jadi jar sidin, aku umpat pang. Silakan umpat di rombongan kami, pang berdua aja. Silakan. Tapi bergantian cari makanan. Sarah aja kaya apa, yang penting halal. Bingung pas giliran sidin, aja sidin ada di berdoa aja. Jadi sidin bingung, berdoa ai jua. Tapi berdoanya ni kada tahu napa nang dipinta urang tadi tu jadi kabul. Lalu doa sidin, "Ya Allah, berikan ulun rezeki berupa makanan berkat wali, berkat tawasul wali nang disambat urang tu." Nah, kada tahu siapa walinya, kada tahu. Pokoknya wali nang disambat inya, kabulakan. Itu sakali kabul berkali lipat makanannya banyak pada nang badua ni. Nah, jar Syekh Abdurrahman. Jadi jar nang badua ni, wah, hebat si Muhammad jar. Kami paribasanya saini haja, situ dua kali lipat. Napa bacaannya? Bacaannya, ya aku batawasul wan nang wali nang ikam tawasuli siapa, aku kada tahu, pokoknya aku minta kepada Allah, ya Allah kabulkan, ya kah, berkat wali nang disambat badua ni, nang siapa warna kada tahu. Mbah ditakuni siapa? Oh, kami menyambat nama seorang wali. Namanya, ya kan wali ini diberi tahu Allah. Nang sesama wali ini diberi tahu Allah. Ada seorang wali namanya Syekh Abdurrahman Bajalhaban. Takajut inya. "Hah, itu aku aja." Wah, jar sudah kada sadar pada wali. Lalu kanapa aku jadi wali? Ujar Allah Ta'ala, kami dihabari karamat pian katika rancak dimamai bini. Nah. Ayo. Jadi bini itu panyarikan, itu haja sudah nikmat Allah, sudah hebat nikmat Allah itu. Muntungnya tuh pian. Iya, nang mamai lah. Pian bisa malihat radio. Itu ada speakernya lah. Nang bassnya lah. Bagantar lah. Bass, bisa malihat bass radio bagantar lah. Itu lebih lagi bagantarnya. Binian tuh sakali bamamai, ah, sabarataan bagantar. Nah, iya. Ya Allah, terima kasih apa yang telah Engkau kasih kepada saya. Terima kasih ya Allah atas keluarga yang Engkau berikan kepada saya. Siapa nang berterima kasih nih? Bini Fir'aun, Asiah. Ayo, Bu. Asiah baisi laki Fir'aun. Harum, warna harum. Ya Allah, Asiah. Jadi pangkatnya Asiah tuh karena baisi laki nang kaya Fir'aun. Laki pian di rumah kaya Fir'aun kada lah? Artinya masih nikmat. Kaya apa aja laki pian penyarikannya, kaya apa engkennya, ulun yakin masih menyembah Allah, kada mengaku Tuhan. Nah, ayo. Nyaman nih bila bini mengaji ikam, laki mengaji ikam, paham. Ya, paham, bila paham nikmat. Mudahan dibari Allah, amin. Ada jua sama siapa? Hatim Al-Asam. Ya Allah. Hah? Hal yang kecil aja ini wasil kepada Allah. Napa hal kecil? Diangkat jadi wali gara-gara kantut. Kantut aja. Kita amun kantut kaluar, put. Siapa kantut? Banu ditawakan. Kalau bahari itu ada lagunya. Bila bau itu ada lagunya. Sang santut. Bakul rumbis. Siapa bakantut muhanya kaya pais. Ada. Ada. Hatim Al-Asam mandangar kantut babinian bungas batukar pada sidin berapa salitar, tasambat saliput. Supan habang muha babinian nih. Tapi sidin kada handak meremehkan nikmat kantut tu, tu Allah itu nang mambari. Kada wani nawakan sidin karena kemudian ampih jua supan babinian tadi. Kenapa? Karena waktu babinian tu baucap, "Berapa salitar?" "Hah?" "Berapa salitar?" "Hah?" Pura-pura tuli. Supaya babinian ini merasa Hatim Al-Asam ini kada mendengar, jadi kada supan. Iyo, gara-gara kantut aja. Kada tahu pang di buhan Nurul Iman ni gara-gara bakamih aja jadi wali. Kada tahu. Inya nang halus-halus nikmat Allah tu nah. Latih kita. Kada usah kita tu disambat wali, kada usah. Yang penting kita ini handak baparak Allah kaya itu. Nya ada aja wali itu nang urang tu kada tahu pada inya wali tu. Banyak itu. Banyak. Nang timbul jar, ulun jar dimamai pian, dimamai guru ulun nang di Bogor jar. Apa, Cianjur, Cianjur, nang Jamiah Syafi'i tu. Ulun dimamai guru ulun di Cianjur, sidin bamamai tu, pandir sidin pas kaya pandir pian mamamai ulun. Nyambung. Kada nyangka lah. Makanya kita itu belajar, belajar napa? Anggap sesuatu yang kecil itu besar. Sekecil apapun nikmat Allah, anggap besar. Sebaliknya, anggap yang besar itu kecil. Sehingga kita ringan mengeluarkan, paham lah? Kita dapat nikmat besar harta, nyaman mengeluarkan. Kenapa kita anggap kecil? Itu bisa wasil jua. Ulun ambil contoh, Nabi Sulaiman baisi kuda, kuda ini yang paling mahal. Mahal, paling cepat, paling indah itu Nabi Sulaiman. Oh, bejalanan terus, nah, pakai kuda. Karena asiknya memakai kuda tadi tu, Nabi Sulaiman kelewatan waktu sholat. Hanyar sidin sadar, menangis, "Ya Allah." Istighfar Nabi Sulaiman. Lalu jar Nabi Sulaiman, "Kuda ini ulun sadakahakan seberataan," padahal paling disayangi sidin. Kuda paling mahal, tapi dianggap sidin kecil. Paham lah? Kecil. Lalu Nabi Sulaiman lah menyedekahkan kuda tadi. Kada lawas digantii Allah kuda tadi dengan kendaraan yang paling hebat, yaitu angin. Itu asal usul Nabi Sulaiman memerintah angin. Gara-gara napa? Nikmat nang paling besar, kuda nang hebat tadi tu, itu disadakahkan sidin. Nah, itu jadi yang besar dianggap kecil. Sebagai penutup, kurang ajar saja. Rabi'atul Adawiyah itu pang contoh hasil. Sampai neraka lawan surga kadada bedanya, sama. Ujar Rabi'atul Adawiyah, "Ya Allah, seandainya aku beribadah karena surgamu, jauhkan surgamu daripadaku. Sebaliknya, kalau aku beribadah karena takut nerakamu, masukkan aku ke neraka. Tapi kalau aku beribadah karena Engkau semata, maka jangan palingkan wajahmu daripadaku. Seandainya ridhomu di dalam neraka, biar aku bakar di dalam neraka, asal Engkau ridho kepada saya." Inilah ucap itu. Tapi nak kabul. Takapit aja. Pokok siapa takapit? Aduh, sakit gigi aja tuh. Ini kada kawa urang wasil. Paham lagi, Mak? Kita salik barang belajar nih. Salik nih, mudahan diberi. Jadi amalannya mudahan kawa mengamalkan lah. Amin. Ini aja yang dapat ulun sampaikan. Ulun banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta halal, minta ridho. Paham lah, gitu? Nyaman dipaham lah. Nyaman ja lah. Nah, itu artinya kada nang talalu ulun minta rela seberataan, gitu. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arzuqna al-ikhlas fi talabil ilmi wa fi nashri wa fi jami'i ta'ah wal ibadah. Allahumma mun alaina bi safa'il ma'rifah wa hab lana tashihal muamalah fima bainana wa bainaka ala sunnah warzuqna sidqat tawakkuli alaika wa husnaz zanni bik. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sama-sama.